Үтүө күн буоллун. Пасхаҕа кылгас тохтобул кэнниттэн дьэ Украинаҕа сэрии уота салгыы күүдэпчилэннэ. Билигин итинник эйэлэһии өссө хаһан буолуой диэн ыйытык турар. Трамп эмиэ куолутунан бу буолуо, ол буолуо диэн эрэннэрэ сатыыр. Путин Пасхаҕа уоту тохтоторугар ити арҕааҥҥы бэчээттэр бу дипломатическай кыайыы быһыытынан бэлиэтээбиттэр эбит. Путин дьиҥнээх эйэлэһиигэ украиналар бэлэмнэр дуу, суох дуу, дьэ билэн көрөн иһиэхпит диэн эттэ. Зеленскэй маҥнай ити этиигэ мах бэрдэрдэ быһыылаах, ылынымаары гынна диэн суруйдулар. Онтон хайыай, то син киһи эрэ буоллар сөбүлэстэ. Ол эрэн бу отут хонукка диэри өссө тохтотуохха диэн этэр үһү дииллэр. Хүлбэ үс сыл аҥатыгар Путин эмиэ итинник аҥардастыы уоту тохтотон турар. Тохтото сатаабыта Зеленскэй оччолорго ылымматаҕа, билигин дьэ ылынна. Тоҕо ылынна диэн боппуруоска бу аҕай иннигэр бу америкаларбыт эйэлэспэт буоллаххытына бэйэҕит быһаарсаарыҥ диэн куттаан тураллар. Холобура, Госдепартамент салайааччыта Рубио эйэлэһиигэ хардыы оҥоһуллубатаҕына тохтуубут, атын дьыалыбыт-куолубут аан дойдуга элбэх диэн эттэ, суоһурҕанна. Арҕааҥҥы бэчээккэ ити тыллары бу Украинаҕа туһуламмыт диэн этэллэр, оннук диэн таайа сатыыллар. Ааспыкка Уитков кэлэн барбытын кэнниттэн муус устар уһэттэтигэр Америкалар Европалары кытта көрсүбүттэрэ. Онно Украинаттан ин таһымнаах делегация онно тиэн эмиэ атах тэпсэн олорон кэпсэппитэ. Бука кэпсэтии омоонун быһаарса сатыһырдьаллар дии саныыбын. Урукку биэрибэр кэпсэтиигэ сүрүн моһол Украина уонна Европалар диэн эппитим. Биир ыйга элиэххэ диэн этиитин ыллахха, билигин Зеленскэй бэттэх кэлбит курдук. Ол гынан баран ити кыайтарааччы бу кыайтарар өрүт инник сынньана түһээри биитэр чахчы хотторон-тостон уот өссө уһуннук тохтуурун туруорсуон сөп. Зеленскэй Крымы даҕаны бу атын Украина былыргы сирин даҕаны американецтар Россия сиринэн билиниэхтэрэ диэн улаханнык дьиксинэр, куттанар. Блумберг инник төбөлөөх ыстатыйа таһаарбыт, CNN эмиэ оннук суруйбут. Аны Зеленскэй уоту тохтотору кыайан хонтуруоллаабат, националистическай батальоннар кини тылын истибэттэр. Аны туран ити беспилотниктары ким баҕарар гарааһыгар таҥан баран эмиэ ытыалыан сөп. Эйэлэһиигэ иккис улахан моһол Европалар, бу кинилэр ыытар политикалара, Франция, Улуу Британия уот тохтоотоҕуна сэриибитин ыытыахпыт дииллэр, ханна эрэ онно аҕалан хорҕойоллор үһү. Трамп кэпсэтииттэн тахсан барыам диэн ити суоһурҕаныыта бу Европаларга эмиэ туһуламмыт буолуон сөп. Америка байыаннай көмөтө суох Украина харсын син биир хотторо диэн этиэххэ наада. Ол эрэн Европаларбыт итини хайдыһан олороллорун эмиэ чуолкайдыахха. Холобура, Каллас харчы бырахсыахха диэбитин билигин кыайан харчы хомуйбатылар. Бу нэдиэлэҕэ Лондоҥҥа эмиэ кэпсэтии буолуохтаах. Ол аата Трамптаах Европалары кэпсэтиигэ кытыара сатыы сылдьаллар. Кинилэрэ суох эмиэ санкциялары устубаттарын билэллэр. Пасхаҕа уот тохтооһуна бастакы холонуу курдук ылыныахха сөп. Ол эрэн уһуура, уот уһун болдьоххо тохтуура ыарахаттардаах диэн өссө биирдэ бэлиэтээн аһарыам. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.